Alofa atu kāiga e mamata mai i le aso nei, malo la koutou kātaki. Ko le fakafelāvei lenei a tātou kāiga, e fia fakafelāvei ai mo le potu matua lenei o Petelo Kavauvea. Ko le tupuaga o lenei fakafelāvei kātou fakatasi ai kāiga, ki lenei foki a le afa maʻuli, ko se gakina ma lenei potu o Petelo lau taumatua, e laaga o fakatau i le sosolo mai lenei o tupu ko liafaʻi a le faigai, ke tokoi ki le maʻuli lia o ala fanau mo alaga famili i aso fuli. Petelo, fakamalo atu ki le noaga leia o le talimalie o lenei ia kaku mai, a maua tautaina mo tamole ki le lotofale nei o kolua taumatua kae fakaamu, fakamatala mai mua Petelo o lenei kina kolua ola po ko le a le kina, ti fefeaki a lona gaʻoi mai e kolu. Malo Apolo. E fakaʻapaʻapa faʻi ki fenua ki le kāiga kātou e fakalogo mai ki lenei motio mai ki le nea lenei kua au ki Apolo falavelave mai mo sitaina. O uiga mo le koga lenei na maaga fakasaele e igoa ai ala ko le kato tulu. Lona faasiga gaʻoi o le kato lenei e fua fuli ona nea. E fua le vai, ti fua fuli a nea e aumai ki ai ko ona faasiga nea e fa, e aga au aumai o lusi fakatasi au mo le falinala, tio igoa ola ai ko le kato tulu. Ti fakamatala mai mua Petelo, ko nā lo neʻa e fa ke aga loa o fakatasi i feaki loa lona gaʻoi mai ko kaku e kilia lona malie ke fakatau ki fenua. Ko neʻa nā fa e maaga, neʻa la e aga au o kamata vaʻi fakatupu la mo le vai la oki, ti aga au o aumai falinala ia o linu ki loto, ti aga au o faʻi o lusi au o malie o sana ke ku na malie, ti aga au o velo ma tasi ane. O aumai au pului mai ki ai, ti aga au o aga au mia ia o faʻi o malie le nā nea. Lo ina ku malie ia, ku toka malie ia, pului fakatasi ia i loto, ti aumai au lia nea. O faʻi mai ki ai. O whenaki la ku whaiwhai o kaku ki o ki le ia o nā nea e whā e anga au velo ki ai. Ti o ki ti anga loa au o anga loa au o paru nea la ka kone manu ia kone malie foki Apolo. Ko le konga lenei e whai ma o taumatu ala, kana taʻapane au. Na taʻapane au i mua. Lo ina malie o le whafufua le ia, o le malie o le farina, wela se whakatasi whakamalirie o kia ne ana ne e fuli na anga au o velo ki loto o anga au o whai o toka malie oki, anga lau o tuku, o mai loa au ane a whapuro a la papa whapuro o lenei whatopuro, e kotou tiu mai kāinga, whapuro roa au. O tupu o ka o apele oki ia a whatopuro ai. Ti au rau nā lakanga la to'o a farinala, o tuu tiro e au laku ki la papa, o te ave o toe tupu, te ave toe tānaki. O nā loa na ave au la kuanga la e pesi panela, pe pateria panela. Ave o tānaki. Nā loa na tānaki la, toe sa'u mai faʻe ia mi ai e kāinga, o aumai loa ia o tuki la papala, ti e lo na na mau meni mela, mo mau ne ngā A ne ngā anei ke faʻi ane ala. O anga loa o le fima tuʻu o palasi ia ane ala. Ti e mo le wha o kilo e palasi e ia ulapa marie ti avatu e ia whane e whakapū ari e ingoloko. Ari loa e avatu loa maua ku kato loa ela. Avatu e ne au whakapū ai. O oki te avatu e tasi ngā ne e iki. Ari e pati loa au ko pito le ia o whakatola. E lo ina mari whea kotou ria ngā ne e ria e te pū i loto la. Whena kilo whai e ala maua a ngā o ia. Ale nei ia a ngā o ia ngā. O kaku e loa ki lona tokomalie o ave ai loa ki whakatau i whenua. Whalongolo ai ala ki lona ave ki loto whamoso, tia mai whai o laku maua ki katou o ki teuteui, ko te miro ia ka ave loa ai o whatau. Te lua laloa, na te maua ko mo tasi ake malama kese ali ia loa ki lenei kato pula, me lenei alo vosa e mauli katonia. Ei o Apolo. Na maua loa ia e tika nana tu maua ki aira, tikua ngā oi foki maua mo ia aku, sakina ke kua kau foki maua i ngā oi i o neala, ko ia ia sana ke au maua ki lenei, ku malama marie maua ki le whakasokoria o lenei ngā oi. Io, Petelo ti ko le kina lenei a kōrua taumatua la e fefeaki sona tuku mai mua kōrua, a le totongi lia o le kina lenei a kōrua pe feaki. Io, malo Apolo. O kina lenei a maua la, e i niu mea i la whanauri a maua la, e totongi e ia a kinala. Usaale a kinala i lenei i niu mea i lenei lakanga nei, ka lau ka rima whakata. Ka lau ka ono i ta i iku. Ka kole ia lona whai maua lenei la, ka lau tasi whai a whakata. Whakamalo atu Petelo ki le tali marie o lenei a Felavei. O tupu whai kāinga, ko le ia whai a le whaingata ia lia o le maurila. kua fai puleaki ki ai a le takitautau matua, pe ko le tagata, pe ko le fafine, ki le mauli o la famili, po ko fanau makupuna, o aga pe lenei a le puleaki ku kotou tio mai, kua saaki atu i le aso nei, e lenei a le tupuaga o tatou. Kāiga kua oki atu a lenei a le talanoa, e teuteu fakatasi atu timo Tamolevai ke tou fakatasi mai ki ai i le aso nei. Fakaagafai le loto ke tou malie le fakaoki vasaaki e tatou fuli fakatatau, ko e tou te fakafelavei mai ki vasaaka tuu mai.